Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бӕстӕ ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын уагъд ӕрцыд Ӕдасдзинады советы рабадт. Дыууӕ бӕстӕты ӕмахастыты размӕцыд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр комкоммӕ эфиры ӕрдзырдта йӕ балцы фӕстиуджытыл. Зардӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» стыр театры сценӕйыл Мӕскуыйы райдыдтой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Нӕ республикӕйы Ӕдасдзинады советы уӕнгтӕ сӕ радон рабадты ӕрдзырдтой Гуырдзыстоны парламентон ӕвзӕрстытимӕ бастуӕвӕг провокацитӕ аиуварс кӕныныл. Президент Гаглойты Алан куыд загъта, афтӕмӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у не мбӕстӕгтӕ ӕмӕ иумиагӕй республикӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Спецслужбы западных стран, посольства западных стран уже открыто делают и будут делать все возможное, чтобы вывести ситуацию из-под контроля. Мы должны принять решение и сделать все возможное, чтобы обеспечить безопасность как наших граждан, так и безопасность республики в целом. Совет рахаста уынаффӕ паддзахадон арӕны сӕртыл хизӕны бынӕттӕ раздахӕн ӕмӕ период куыст рӕстӕгмӕ ӕруромыны тыххӕй. Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕстиуджытӕ уый тыххӕй программӕ Дӕ изӕр хорз Ирыстоны радзырдта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй министр йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ ӕрдзырдта ахсджиаг фарстытыл, кӕцытӕ хъахъхъӕнынц нӕ дыууӕ бӕстӕты цымыдистӕ. Джиоты Ӕхсар ма дзуаппытӕ радта телекӕсджыты фарстытӕн дӕр. Ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Джиоты Ӕхсар студийы изӕр хорз Ирыстоны радзырдта Мӕскуымӕ балцы ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровимӕ фембӕлды тыххӕй ӕмӕ дзуаппытӕ радта телекӕсджыты фарстатӕн. Россия остается для нас гарантом мира и безопасности, и все взятые в рамках двусторонних договоренностей наш партнер стратегически четко и эффективно выполняет. Дзырд цыд уӕрӕх актуалон фарстатӕ, кӕцытӕ сты дыууӕ бӕстӕты интерестӕ. Зӕгъӕм, нӕ бӕстӕтӕ ӕмахастыты дарддӕр размӕцыд дунейон ӕмӕ регионалон ӕдасдзинад. Я бы хотел призвать всех жителей Южной Осетии быть более внимательными в оценках, ориентироваться на органы власти Южной Осетии, в частности, на МИД Южной Осетии, поскольку именно официальную позицию, в данном случае Южной Осетии, по Конституции, по закону озвучивает президент Южной Осетии и Министерство иностранных дел. Уӕрӕсейаг коллегӕимӕ ма Джиоты фырт ӕрдзырдта Гуырдзыстоны политикон уавӕр ӕмӕ регионы ӕдасдзинады тыххӕй. Бадзырдты рӕстӕджы Лавров ноджыдӕр ныфс бавӕрдта дыууӕ министр ӕмӕ дзы Уӕрӕсейы къухдариуӕгад цы уынаффӕ рахаста, уыдон ивд кӕй не рцӕудзысты. Министр Лавров четко и недвусмысленно дал понять о том, что Российская Федерация не отходит от тех позиций, от тех решений, которые были приняты по итогу 2008 года. А это есть признание независимости Южной Осетии. Дывӕр ӕмбӕстагдзинады сразыдзинад ӕрӕмбӕстон кӕнын боны фӕткы ноджы ахсджиаг фарста, уый нырма дӕр йӕ тыхы нӕ бацыд. Джиоты Ӕхсар загъта, ныфсӕй кӕй ис ӕввахс рӕстӕджы уавӕр хуыздӕрдӕм кӕй фӕивдзӕн. Коцты Зӕринӕ Костайы информацион рауагъд абон. Хъӕздыг культурон программӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕскуыйаг аивадуарзджытӕм. Ныртӕккӕ ам уагъд цӕуынц ирон культурӕйы бонтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй цымыдисон мадзӕлттӕн сӕ сӕйрагдӕр суыдзӕн национ кафт «Симд». Ныридӕгӕн уагъд цӕуынц Ирыстоны сфӕлдыстадон коллективты иумиаг репетицитӕ. Мӕскуыйы райдыдтой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Уыдон уагъд цӕуынц Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сырӕзтыл 100 азы, Уӕрӕсемӕ Ирыстоны ӕрбаиуыл 250 азы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сыххӕсты цытӕн. Культурӕйы министр Зӕгъойты Радайы ныхӕстӕм гӕсгӕ иууыл сӕйрагдӕр кӕронбӕттӕн мадзал суыдзӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгаты коллективты хайадистӕй стыр бӕрӕгбонон концерт. Стыр театры сценӕйыл сӕ номыртӕ равдисдзысты кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ президенты цур национ зарӕджы нӕлгоймӕгты хор. Три коллектива выйдут вместе на сцену Большого театра. Это и хор Северо-Остинской филармонии, мужской хор под управлением Ольги Джанаевой. Это мужской хор государственного ансамбля песни и танца «Симт». И третий коллектив, который участвует в этом совместном исполнении, это мужской хор национальной песни при президенте Республики Южная Осетия. Ацы бонты Дзӕуджыхъӕуы уагъд цӕуынц Ирыстоны сфӕлдыстадон коллективты иумиаг репетицитӕ. Культурӕйы министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй ансамблтӕ иумӕ хорз кусынц ӕмӕ 15 октябры Стыр театры равдисдзысты сӕ аивад. Коллективтӕ бацӕттӕ кодтой цыппар иумиаг номеры. Культурон программӕйы сӕйраг суыдзӕн национ кафт «Симд». «Симд», который в этот день, в этот значимый день станцуют 24 пары. 12 пар это артисты государственного ансамбля «Симт», 12 пар это артисты государственного академического ансамбля «Алан». Есть еще один символический момент. Солисты ансамбля «Алан» и ансамбля «Симт» выступят вместе. То есть девушка от ансамбля «Алан», а парень – это наш народный артист Инал Санакоев, солист нашего государственного ансамбля. Ирыстоны дыууӕ хайы культурон царды стыр нысаниуӕг ис Мӕскуыйы Цӕгат Ирыстоны культурӕйы бонтӕн. Зӕгъойты Рада куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый фыццаг рады ӕвдисы адӕмы иудзинад. Те три даты, три значимые, знаковые даты в истории осетинского народа, которые мы сейчас вместе отметим на такой фактически лучшей сцене не только Российской Федерации, но и, не побоюсь этого слова, всего мира. Это момент единения нашего народа через искусство, через культуру, которую нельзя подразделять на север и на юг. Ахӕм стыр ӕмӕ нысаниуӕгджын мадзалы нӕ коллективты хайадистӕн уавӕр фӕзынд паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысы фӕрцы. Поездкой наших коллективов в Москву с участием наших творческих коллективов в этом масштабном мероприятии финансируется из фонда президента. Алан Эдуардович нас поддержал, и наши коллективы имеют все условия для того, чтобы полноценно подготовиться к этому значимому выступлению и достойно выступить в Москве. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмкуыстад фӕактивондӕр кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министрады ӕххуысы фӕрцы хуссарирыстойнаг коллективтӕн фадат фӕзынд алыгъуызон ӕппӕтуӕрӕсейаг культурон проектты хайад исынӕн. Плитьяна Куцтаида, информацион рауагъдабон. Арӕзт цӕуы фӕндаг Уахтъанайы хъӕумӕ. Уый бирӕ рӕстӕг уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ тыхстдзинад ӕвзарын кодта хъӕууон цӕрджытӕн. Ныр уавӕр фӕивта ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц Уахтъанайы хъӕуы фӕндаджы арӕзтадыл. Уый фарон аз райдыдтой аразын, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ куыстытӕ кӕронмӕ нӕ фесты ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ ныр адарддӕр кодтой. Фӕндагӕн йӕ дӕрддзӕг у 4 километрӕй фылдӕр. Райдыдтам аразын мӕнӕ ӕртыккаг бон аразын. Нашы фӕндӕгтӕ фунчхъӕуы сты иуедыл, иу договорыл. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нымон ӕсыхгӕдтам нӕ къоистӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ нымон ам игӕзӕн сӕ иуыл дӕр иумӕ фӕмӕ ныммӕ нӕ фӕуд кӕнын ближайший 10 бонмӕ сӕ сыхгӕнджысты хъӕу Цъурбисбоны зайы 3 километрмӕ рдӕг. Мӕнӕ плановый куыстытӕ асиазит сыхгӕнджыстӕм, фӕуджыстӕм, сӕхсӕв фӕсыхур сӕнч. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан банысан кодта, ацы азы нывӕзтмӕ цы фӕндӕгты арӕзтад хаст ӕрцыд, уыдонӕй ӕппӕты зындӕр кӕй у Уахтъанайы хъӕуы фӕндаджы арӕзтад. Уымӕн ӕмӕ у нарӕг ӕмӕ ис хӕрд бынаты. Фӕлӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, аразджытӕ фӕндаджы арӕзтад фӕуыдзысты графикмӕ гӕсгӕ. Боныгъӕд дӕр фадат дӕтты кусынӕн. Хъыгагӕн, техникӕ арӕх фехӕлы ӕмӕ сӕ уый иучысыл бакъуылымпы кӕны. Чын кусӕн нӕу, тынг зын участ. Мӕнӕ сӕ кусӕн, моджы ахӕм зын кусӕн иу хъӕу дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ уӕддӕр шофыр се саразджыстӕ. Мӕнӕ уксимӕ сӕ сӕрӕн бирӕт, мӕнӕ ӕрбацӕуынц, проверка нӕ кӕнынц, нӕ минустӕ дӕр нын фенын байдауынц, зӕгъын байдауынц. Мӕ имиагӕй кусӕм семӕ. Мӕнӕ сын мӕхуыдтӕг дӕр босӕн, сӕ мӕхуыдтӕг дӕр проверка кӕнын. Нӕ хъусдардтӕй сӕ нӕ уозын. Зыкы кустӕн дӕр мӕ фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъун. Куы хъӕум байдауӕд, сабат хуысабон дӕр рӕсӕн байдауынч, нӕ зивӕгӕй, мӕ иумиагӕй коллектив отчымӕ джабахӕй кусы. Ноджы дӕр сӕ сӕрабо бирӕт. Махырги форстӕ сыгӕнӕн ёфтӕцын охтӕр сӕ форсмӕ балӕуджысты. Хъӕуы цӕрджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй хъӕумӕ фӕндаг уыд ӕдзӕллаг уавӕры, фӕлӕ ныр уавӕр ивы хорзырдӕм ӕмӕ сын уый ӕхсызгон у. Алцӕмӕй дӕр стӕм астӕккӕ райгонд. Дон-иу ластон дӕлӕ Убиатӕй, сыхӕгтӕн, алцы нӕм дон дӕр и. Еу ма дзы фӕндагмӕ мӕнӕ фӕндаг дӕр сарӕзтой. Мӕ зӕрдӕ нывтӕ систон мӕ Калининградмӕ дӕр ӕрвыстон. Алкӕмӕ иуылдӕр сӕ фӕндыди ардӕм Ахтанамӕ ссӕуын. Уӕлӕмӕ фӕндаг, дӕлӕмӕ фӕндаг, пожалуйста, алцыппӕт дӕр дзӕбӕх. Тынг райгонд стӕм, Ирмӕ дӕр афтӕ машинӕйы дӕлӕ уым ныххаудта. Мӕ та трактор акӕмӕ та буксирӕй слас, стевалия Зӕронд адӕм джимарӕн чыввӕнчмӕ скъоли пъолос нӕ фӕразы. Йӕ сӕрӕнбон бирӕт Гобозты Аланӕн. Хӕйы куы лӕууыди, хедеры мӕ сӕрттывтон, хъӕуы рафидыдта алцы. Куыддӕр фӕндагаразджытӕ хӕмцӕг куыст бакӕной, афтӕ ахиздзысты Цъорбисы хъӕумӕ дӕр. Афтӕ ма нозыны донӕй ӕввахс рӕстӕджы ифтонг ӕрцӕудзысты Бехъмары хъӕуӕн йӕ дыууӕ сыхы, зӕгъы Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады директор Джиоты Игорь. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Дзырд Къоста паддзахадон телеуынынад дӕр цӕттӕ кӕны проект ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы юбилеймӕ. Программӕйы хайад исдзысты сфӕлдыстадон коллективтӕ ӕмӕ аивады дӕснытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй проекты руаджы телекӕсджытӕ хуыздӕр базонгӕ уыдзысты генийы миддунеимӕ. Ног телесезоны ма уагъд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд телепроект. ПТРК-йы ӕрцӕттӕ кӕны масштабон телепроект «Дзырд Къоста». Уый уагъд ӕрцӕудзӕн стыр поэты юбилейы цытӕн. Дыууӕ къуырийы дӕргъы нӕ коллегӕтӕ Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий куыстой программӕ ӕмӕ сценарий бацӕттӕ кӕныныл. Мадзал ӕмӕ йӕ исыны куыст уыцы иу рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзысты Паддзахадон драмон театры 14 октябры боны 15 сахатыл. Денис Костайы зӕрд афтӕ схуыдта, зӕрдӕ форма у, зӕрдӕ уӕлахиздзаутӕ финалисттӕй сарӕзтам Къостайы зӕрд Къостайы бӕрӕгбонмӕ йӕ бацӕттӕ кодтам сӕрмагондӕй. Уый хицӕн цыдӕр уый телеуынынад бацӕттӕ кодтам. Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий сфӕлдыстадон дуэт сарӕзтой бирӕ рейтингон телепроекттӕ. Ныр дӕр та бахъавыдысты сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ телекӕсджыты дисы баппарынмӕ. Программӕйы хайад исдзысты аивады дӕснытӕ, сфӕлдыстадон коллективтӕ, артисттӕ, музыканттӕ, телепроект «Дзырды финалисттӕ». Ӕмдзӕвгӕтӕ театралон ӕмӕ хореографион сценкӕтӕ сценӕмӕкӕсджыты аныгъуылын кӕндзысты ирон адӕмӕн хъӕздыг литературон бынтӕ, балӕваргӕнӕг адӕймаджы дунейы. Телеамонӕг ӕмӕ зарӕггӕнӕг Дзуццаты Тимур дӕр уыдзӕн телепроекты хайадисджыты хсӕн. Ӕппӕт ацы къуыритӕ адӕмон артист Харебаты Вадимы къухдариӕгадӕй Тимур куыста ног зарӕг Хатай бацӕттӕ кӕныныл. Мӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕр. Сӕрмагондӕй басӕттӕ кодтам зарӕг. Зарӕг у Къостайӕн йӕхи фыст Катай. Мелодиямӕ радта Харебаты Вадим. Джӕбӕх ыл бакуыстам, ныфс мӕ ис, ӕмӕ нын райджын и тынг джӕбӕх. Тынг ӕхсызгон мын у, уыцы мадзалы кӕй сын хайад, стыр бӕрнджынады ӕвӕрмӕнджы ис, ӕмӕ бацархайдзӕн сӕм роял стыр тынг. Стыр ирон поэты номыл бӕрӕгбоны хай у суӕвын йӕ бон алкӕмӕн дӕр. Равдыстмӕ бацӕуӕн ис сӕрибарӕй. Телекӕсджытӕ та бакӕсдзысты программӕ Къоста дзырды телевизион версиямӕ 15 октябры. Гобозты Агуындӕ, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. Сом 11 октябры Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбон Октоберфест. Уым хайад райсын сӕ бон у республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн. Программӕйы уыдзӕн бирӕ сюрпризтӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов банысан кодта, фестиваль кӕй ссис традицион. Уый у фӕззыгон масштабон бӕрӕгбон, цыран хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитын сӕ бон у ӕрмӕст хистӕр кары адӕмӕн нӕ, фӕлӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Хотим провести большой такой осенний праздник, который празднуется по всему миру, и мы, так же, как и часть мирового сообщества, тоже вот уже Приобщаемся к таким международным праздникам. В прошлом году он у нас прошел на высшем уровне, в этом году мы уже с большим опытом, с большим размахом тоже его будем проводить. Начало в 14:00, у нас будет лотерея, и все, кто получит билет, практически будут удостоены памятных призов. Мы приглашаем всех горожан, всех граждан нашей маленькой республики. Мы отправили приглашение в каждый район республики, и присутствовать можно всем желающим. Будет праздник разделен на три части. Это вот пивной праздник, также будет ярмарка ремесленников, как вы знаете. У нас очень много таких творческих людей, и тоже будет проходить параллельно на другой площадке ярмарка. А третья площадка более молодежная, вот как раз комитет по молодежной политике и спорту проводит, это будет Ирон Кост. И, в общем, для каждого возраста, конечно, пивной праздник, он будет ограничен по возрасту, только для совершеннолетних, но и для детей там и колбаски будут, и другие угощения, которые вот готовятся, и я уверен, что порадуем гостей. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕв 13 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмол нӕ радон фембӕлдмӕ.